Lufianga lumalemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi. Se saunoanga mai le afionga tai tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le sesunga ile apostolo. Fo mai o le tula. O le tamawa inga. Fo mai o le polkiki. Fo mai o le tula fono. Tai tai o le vaenga wha au whaia pui pui ia. Tau tangata Samoa. Sunga ya tu le e pawhatea lofa awe lua lupe soli ai lolo fienga lumalemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi. Se saunoanga mai le afionga tai tai sili. Se saunoanga mai le afionga tai tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le sesunga ile apostolo. Fo mai o le tula. O le tamawa inga. Fo mai o le polkiki. Fo mai o le tula fono. Tai tai o le vaenga wha whaia pui pui ia tau tangata Samoa. Sunga ya tu le ipa whatea lofa awe lua lupe soli ai lolo fienga lumalemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi. Se saunoanga mai le afionga tai tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le sesunga ile apostolo. Fo mai o le tula. O le tamawa inga. Fo mai o le polkiki. Fo mai o le tula fono. Tai tai o le vaenga wha au whaia pui pui ia tau tangata Samoa. Sunga ya tu le ipa whatea lofa awe lua lupe soli ai lolo fienga lumalemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi. Se saunoanga mai le afionga tai tai.